Nā runga anō i ngā kōrero a te pūrongo, kātahi anō ka whakapāhotia atu, e ao ana kia kōrero atu tātou ki a Pita Sharples i tēnei wā tonu nei, kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori. Tēnā koe Pita. Kia ora, kia ora. Kia ora Scotty. E mea ana a Reipa ko rātou ka whai hua i te noho kakari a kōrua ko te Rōpū Mana, kei te whakaae koe ki tērā? Kahore, kahore. Ā, ka kaha mātou ki te whakahokia tēnā tūru ki a mātou. Ka tū mātou, ka, he whā marama kei te toi i mua o te kōwhiringa pōti, nā reira he wā pai tēnā mō mātou. Kāre koe i te whakaae ka weherua te pōti Māori i a kōrua ko Mana? Kahore, kahore, nā te mea e tū ana ngā pāti katoa pea i tērā tūru, mā te kaha mātou ki te whakapānuihia, whakapāoho a mātou kaupapa ki te iwi whānui ka hoki mai rātou ki a mātou. Kei te whakataetae koutou o te Rōpū Torangapū Māori i roto i ngā tūru Māori katoa i tēnei kōwhiringa pōti nei? Āe, koinei te, tēnei te, te kaupapa puta mai i te hui a, a tā mātou komiti matua o te pāti, āe, ka whakaae ana rātou katoa. Ko wai tō koutou tangata ki Te Tai Tokerau? O, kāore anō kia whiriwhiri tēnā, kei te kōrero tonu, kei te whiriwhiri tonu mātou, kōrero ki a rātou o Te Tai Tokerau. Hei tā Hone Harawira, hei aha noa atu ngā kōrero ināianei, ngā kōrero i waenganui i a, i a kōrua ko te Rōpū Mana, ko te Rōpū Torangapū Māori. Hei tāna, hei aha noa atu ngā kōrero, kua mutu te wā ki ngā kōrero. Kei te whakaae koe ki tērā? Kahore, kei te kōrero tonu mātou ki a, ki a Hone, ā, ki tōna pāti, ā, ki ngā pāti katoa o te motu, ā, e pā ana ki ngā kaupapa here, engari kāore mātou e noho tahi me Mana, me Kākariki, me ērā atu o ngā pāti. Ka tū mātou i tō mātou kaupapa hohonu rawa mō te, te Pāti Māori. Ā, engari, Āhuakina tonu te tatau, mehemea kei te pīrangi rātou ki te kōrero ki a mātou e pā ana ki ngā kaupapa here. Me kōrero tāua mō te tāke hou a Reipa. He pēhea ō whakaaro e pā ana ki te tāke hou nei, te tāke moni hua, ā, tae atu rā ki tēnei pātai ki a koe e Pita, āe rānei ka tautoko koutou o te Rōpū Torangapū Māori i tēnei tāke hou nei? Ā, kua tīmata mātou ki te kōrero i ngā pai me ngā kino o tēnei momo tāke, kāore anō kia mutu ngā kōrero, kāore anō kia tau tā mātou kaupapa mō tēnei tāke, ā, koinei ka puta. Ki ō whakaaro, ka pā pēhea nei te tāke nei ki te iwi Māori? Ka raruraru tātou i tēnei tāke? Ā, ko mātou, ko tātou te iwi Māori, he kaimahi. Kua tākingia te katoa o rātou moni, ā, nā te mea kua tākingia ngā, ngā wages nē hā. Engari, ko ngā tāngata e whai rawa, kei a rātou ngā whare me ngā, ngā, ā, ērā atu taonga, Kāore anō kia tākingia rātou, nā reira, waiho kia tākingia rātou pea. Me kōrero tāu e te Minita mō ngā whare oranga ake kei te whakapuaretia e koe hei tēnei Rāpare e tū mai nei. He aha te tino kaupapa o ēnei momo whare? He tino taonga tēnei kaupapa, nā te mea kei roto i tēnei whare ka taea e ngā mauhere kia whakahokia te mauri kei roto i a rātou, whakapakari ai kia puta rātou ki roto i te iwi i te mutunga o tā rātou noho i te whare herehere, kia tū pakari rātou i roto i te whānau, i te, i te hāpori, ā, koinā te tino take ka puta mai ngā tangata mai i ngā whare herehere, ā te wā kāore he tautoko mō rātou, nā reira ka hoki rātou ki te whare herehere. Nā, ko tēnei whare oranga ake, kei roto i tēnei whare, ka tautokongia rātou, ka ako rātou ki te kimi mahi, ka kimi mahi mō rātou, ā, engari ko te mea nui, i te wā i puta rātou ki roto i te iwi, ka haere rātou ki ngā komiti Māori, ki ngā parei whutupaora, ā, ki te kapa haka, ki ngā komiti katoa o taua rohe, taua hāpori. Koinā te mea e rerekē. Nā reira, ki tāku, ki tāku, kua oti kē taku mohi he tino taonga tēnei momo whare. Engari mō ngā mauhere Māori anake ēnei whare? I te tīmatanga, he kaupapa Māori kai roto i te whare, engari mō, mō te katoa, engari tīmata mātou i ngā, i ngā mea Māori, ā, nā te mea he kaupapa, pērā te kura kaupapa Māori, he kaupapa whānau i reira, ā, anei rā te kaupapa kai roto i tēnei momo whare. Nā wai rā ka horapa atu ki ērā atu mauhere o iwi kē? Ā, o koinā, koinā, ki ahau nei, ā, ākuanei ka puta tēnei momo whare ki Ahitereira, ki USA, ki hea rānei. Nā te mea he whare pai, ā, kia kore ai rātou e hoki ki te whare herehere. E te Minita, e te Kaiārahi, e te rangatira e Pita, tēnā rawa atu koe mō ēnei kōrero i tēnei wā. Kia ora Scotty.